uansugo jotono kaham no tongmani hinwi. Bayapsong o jora belai YouTube khulugwi naikhe kha khambo. Tamno kha kham hwnkhe bayapsong, obono ang sanani muchungma khai. Chwng nugwi mankha chini Tripura ni khoroksa belai borok kaham ba cherai kaham, sikla kaham no ma hinsinai. Mungsa kulum kwlaiya, mungsa accident wngya, nijini future swnamnani thangthani, Dehradun o lekha swrwngnani thangthani o chini takhuk late Angel Chakma, bono bahai khe bini langmano o swngcharni simi belai kha khamo hai se, belai kha khamo. Tini abo hai kheno Tripura o kwbangma jaga bini bagwi justice sanlaio, chirikhok laio. Tini Tripura simi ya, chwng media ni bisingo chwng kwbangma jaga national media rogo chwng nukha, bini bagwi kok sao. Je bono butharnai rokni bisingo pachjona romjakha, abo hai bo chwng nukha. Belai kha khamo bayapsong hai se. Ang abono chini notice naidi, chwngbo kaisa India ni borok no. Phiya chwng North East ni borok bai tamgwi bebak jaga abo hai wng. Chwng North East ni tini bo butharjakmani simi ya. Bebak jaga North East ni problem, o problem no kebo solution phaising tlangnani chaitokya. Ang jora jora abono uansugo, chwngno ba India ni part hinwi uansukliya. Chwngno ba India ni borok hinwi uansukliya da. Chinese, momos, abo hai chwngno ringmani karon tamo? Tamo hai khe ring chwngno? Belai uanama singcha. Tini chwng bo o swngcharno yakar thangkha, phiya chwng khlaithai mungsa kwrwi, chwng bini bagwi justice simi sanwi mano. Phiya ba tini bo bai simi ya. Kwbangma jaga abo hai wngo chini North East ni borok bai. Chwng thangnai o nugwi mankha Manipur o. Chini tribal, chini bukung bara. Chwng Tiprasa no hinsinai. Khoroksa sikla bwrwi no sago ri kwrwi khe lama botok bupra sapra khai himrimani chwng abo nukha. Abo busu jora twi justice wngkha chwng sawi maya. Sawi maya. Belai kha khamo bayapsong hai se. Tini Chinese momos abo hai ang bai bo wngkha. Ano swngkha nwng boroni. Ang sakha, "Sir, ang Tripura ni." Tripura bo sisi siniya. Tripura borok. Ang sakha Tripura chwng Seven Sister ni bisingo khopjago. Seven Sister norok khada khanakha. Chwngbo India ni. Ano swngo norok bahai khe Hindi swrwngkha. Norokni jaga o bo rang choli, aborok ano swngo. Bini swngmani main karon hinkhe bo baithangno sakha je bo ano India ni hinwi uansukya hinwi saka. Chinese hai nugo hinwi saka. Norokni kok bo Chinese hai hinwi saka. Hingkhe ang sakha, "Chwng Chinese ya sir. Chwng China ni ya, chwng India ni borok no. India ni borok." Belai kha khamo. Tini Angel Chakma bini langma chomani. Bini langma chonani kwrwi twtwi bo tini o swngcharno yakar thangna nangkha. Belai kha khamkha hai se. Belai kha khamkha. Chwng obono God ni thani pray khainai. Bini phola khakchangma manthung. Bini nok nukhung o jora belai kha khamlaijak. Khoroksa cherai kaham cheraino tini tongwi tongmani khwnakheno kwrwi. O nok nukhungni bororok bini buma bupha jaiti gusti borokno Kaitor khakchangma rithung. Tei bini je justice, je bono hai khainairok dakti daktino saja manthung. Abono pray khainai. Chini government tamo uansuk, chwng abono pray khainai. Bini o justice manani wngthung. Belai kha kham, belai kha kham waisa. Chwng Tripura tongwi bo chini kuno wngma kwrwi, safety kwrwi. Chwng Tiprasa hinjaknai rokno, chwng jeta North East rokni, ang Tripura ni kokno sanai. Chwng Tripura o tongwi tongbo chini mungsa safety kwrwi chwng Tiprasa rokni. Tripura bo chwng bui bai bujago, tokjago, chini thai sekjago, chini chamung sekjago, chini development sekjago, chini rung nok sekjago. Tong kaham kwrwi, cha kaham kwrwi, chwng Tripura bo omo hai khlai, obo hai khlai no tonijago. Obo hai khlai no tonijago. Tini tamo wngwi chwng develop phaising nahar naikhe bo chwng nugo. Chwngno bahai oroi poroi khlai toni. Bahai khlai oroi poroi khlai toni. Chwng school ni kok sana thangkhai naidi. Para para ni school khai Bangla medium. Khe je town o tongmani school khai Bangla medium no swlaiwi o Bangla medium school no tam swnam English medium school swnam. Tamo hinkhe borokni borok hinkhe Bangla ni English porithung, English porithung. Chini borok hinkhe je Bangla medium school, aro master phano se kwrwi. O para o hinkhe amo hai kheno tongthung. Tiprasa area o hinkhe abo hai kheno tongthung. Chwngno abo hai khe thwngwi, abo hai khe ulta pulta khai chwngno tongdi. Belai kha khamo bai song, belai kha khamo. Abono ang sana muchungo, ang tini politics ni kok sanani thangya. O jora kha khamani jora. Chini Tiprasa rok amsuk khe thwngjak tongmani yagulo phano politics ni phaising nahar naikhe hinkhe kha siya chini Tiprasa rok. Je borok rok chwngno sukluknani naio, je borok rok chwngno saka kanani riya, je borok rok chini future bright wngthung abo naiya, o borok rok bai baksano logi riwi, o borok rok bai baksano chirigwi, je Tiprasa baithangni thangnani lamano sano, je Tiprasa rok pal khe chirigwi chwngno mwthang sidi hinwi chirik khoklaio. O chiriknai Tiprasa rokno chini Tiprasani bisingo khoroksa khoroknwi je chwngno suklukna nainai, chwngno bwskang agugwi ta manthung abo uansugwi tongnai, o borok rok bwsa logi riwi chini borok rokni against kebengwi tongo, kebengwi tongo. Belai uanao, belai uanao. Tini je borok ano buo, je borok ano togo, je borok ani nukhung subainani chai togo, ang o borokno bahai khe logi ri manai? Amsuk phano chini thani, chini Tiprasa rokni thani uansukmung kwrwi kha. Abo belai uansugo jora jora. Chwng naidi politics ni phaising nahar naikhe hinkhe chwng tabuk nugo Tripura o Bubagra. Jeta Bubagra ni mung khna kha hinkhe baksa borok amsuk khai matha kharap chajago. Sawi manya Bubagra tamo, Bubagra no tamo khlaimani nugo aswk khai jolijak. Je Bubagra nini Tiprasa ni thinang, Tiprasano mwthangnani bagwino chirikhogwi tongo. Chirikhogwi tongo. Phiya je Tiprasani bagwi chirikhoknai, o borokno bwswk khe kebenglai, abo tei sanani hamya. Sanani hamya. Je jagao bono logi rina tongmani, je jagao phaidi, chini bagwi 70-75 bosor je chiriknai to chirik langkha, chirik langkha. Chiriknai rokni bisingo tabuk o jora khoroksa khoroknwi kwthang tongo chini BK Rangkhol, BK Rangkhol sir chwng hai borok rok. Tini phiyaba chwng nukya chini Tiprasani bagwi jan jan di chirikhok laimani politics ni bisingo. Congress wngdi, CPIM wngdi, BJP wngdi. Tini o chirikhokyani bagwino tini o Tiprasa rokni bagwi kok sanai kwrwini bagwino tini chini Bubagra chini bagwi chirikhok. Hinkhe Bubagra nini ani thani mungsa sanya. Nini ani thani bo nini sompoti sanya. Bo baithang luxury life tongwi mano. Phiyaba tini Tiprasani thwi wngmani bai, o Tiprasani oroi poroi nukmani bai chaboi da mano, abono chai togo. Chaitok. Bangla bai khe jeta chesta. Chesta khlai tongo. Tini saboni le hamya khlaina nai babo? Ha? Saboni hamya khlaina nai? Nwng politics ni bagwi, nwng baithang hamnani bagwi, nwng baithang chanani bagwi, nwng khai baksa baksa borok khai borokni mokolo bubagrano hamya nugo, dusman nugo. Tini tamni bagwi hwnkhe chathai da sekjakno, manthai da sekjakno, bubagra chathai seknani naiya. Bubagra nini manthai seknani naiya. Nini abo tabuk je manthai manwi tongmani, je chathai manwi tongmani, abo permanent ya. Bubagra khe abono naio. Tiprasarok tamgwi khali buini thani solok lagai nawi simi chawi tongnai ba. Tiprasarok bo permanent manthai manani nangkha. O permanent manthai rinani bagwino tini chini bubagra chirikgo. Chwng tini North East khitarjak tongmani karon tamo? Tamo North East khitarjak tini? Tini buini desh ni borok rok bo naidi, jemon Bangladesh, poila kok saya samani no India ni part North East, abono Bangladesh, Bangladesh o khobwi Greater Bangladesh swnamnani. Abono mang domki humki riwi tongmani chwng nugo. Phiya ba o jora chwng abo ma uansukha chini Tripura, chini Tripura hinkhe Bangladesh bai belai no gana. Belai no gana. Thwikha hinkhe chwngno swkang thwinai. Chwngno swkang thwinai. Yang jora abono sana muchungo, please. Chwng thansa baksa wngnani nangkha. Ang o kok saya thansa hwnkhe Tipra Motha khaidi. Omo hai khaidi. Ang tini Tipra Motha BJP ni kok ang sanani thangya. Nwng BJP phano khaidi, CPM phano khaidi. Nwng kubui kubui thik thik nwng Tiprasano wngwi tongkha hinkhe. Nini Tiprasa takhuk satokjak tongmani, nini Tiprasa dopha komorna nai tongmani, nwng khe nukya di, nwngbo nugwi tong bwle na. Nwngbo o Tripura o no tongwi tong bwle na. Nini Tiprasa dopha komorna nai tongmani o nwng khorang tisaya kwrwi. Je nini dophano komor rinani chaitogwi tongnai. Nwng bono bahai khe logi rwui nwng o Tiprasani against no Tiprasa twtwi nwng kok saui tongwi mano. Kok saui tongwi. Obono suna muchung. Obono sana muchung. Belai kha khamu. Ang wngwi mano uansukmani ani belai chikon, cherai, baksa hinwi mano ano, nwng mungsa siya, siya twtwi kok sao. Ang siwi hwnwi ang bo baithang bo siya, ang siya no, siya phano ani Tiprasa dopha komorna nai tongmani ang nugwi tongo ani mokol bai. Nugwi tongo na? Nge nugwi tongmani no hwnkhe sanani muchungo. Kha khamu, hai se kha khamu. Ang o neta rokno ang koina muchungnai. Tripura ni chini Tiprasa neta, bises khai. Chwng agini jorao chini Tiprasa neta montri kwrwi. Phiya ba tabuk agini jora bai tabukni jora pher laikha. Chwngbo montri wngwi mankha. Chwngbo MLA wngwi mankha, chwngbo neta wngwi mankha. Chini kok sanani, chini phan, chwng teibo se wngnani nangkha. Phiya ba chini Tripura khai Tiprasani bisingo montri, MLA, neta jesuk bang, aswkno chini komornani teibo samparuk samparuk wngmani hai. Samparuk samparuk wngmani hai. Tini tamo wngwi je Tiprasa kotor kotor post o tongnai borok o dophano important uansukliya. Borok tamno uansuk hwnkhe chwng amsuk bosor satokjagwi phaikha. Ang amsuk bosor ha tanwi phaikha. Ang tabuk o opportunity mankha rang ajinani, ang baithang aji narwkmano, ani bwsano borok swnamnai, ani nok building swnamnai. O swngchar tei change wngliya, O swngchar abo hai khlaino thangsinai. Abo hai uansugwi tini je power twijak o bororok chini bagwi chirigwi. Chini bagwi chirigwi. Belai kha khamo. Belai kha khamo. Actually, nijini phaida naitungmang, naitungmang, baithangni phaida naitungmang, naitungmang. Chwng lama pherbai. Lama pherbai. Belai kha khamo. Tini example ang sanani thangkha naidi. Jemon Bengaluru. Bengaluru o jora Congress government. Congress government, jekunu government phaithung, borokni borokni no hamkrai. Karon Tripura ni politics bai buini hani politics phelaio. Chini Tripura hwnkhe chini Tiprasa rok bai divide and rule. Bujidi. Tamo hinkhe jemon Bangalore hinkhe borok hinkhe agini simino choba khlaiwi borokni odhikar borokni yago nakha. Borokni power borokni yago nakha. Borokni odhikar si borokni yago hinkhe bo jesa sorkar phano phaithungla. Ba phaithung bo CPM, phaithung bo Congress, phaithung bo BJP, hamkrai BJP phano kisa khlai khe hinkhe bongni no hamkrai nai bwlai na. Tamo hinkhe odhikar borokni yago. Tini CM wngkhai borokni borok no wngnai bwlai na. MLA wngkha borokni borok no wngnai bwlai na. Phatarni borok kwrwi. Party alada alada wngnai bwlai. Phiyaba borok to borokni no na. Tabuk ang Sumen Debbarma, ang BJP khlaio. Tabuk Sam Debbarma Congress khlaio. Chwng kunui no Tiprasa. Phiyaba party hinkhe juda juda. Ha? Juda juda hinkhe ang Bangalore ni kok sao do. Ang sorkaro phaibo, ang no CM. Tabuk Sam sorkaro phaibo, bono CM. Baithangni borok no. Hinkhe baithangni borok kunu dino baithangno butharnani chaitokya. Hinkhe abo khe borokni jesa phano phaithung sorkar, borokni develop. Chini khe abo haiya. Chini abo haiya. Chini hinkhe divide and rule. Tiprasa rokno kuchugo kanani o sep sap rikha hinkhe chini problem wngnai. Tamo problem hinkhe bo borok abo hai uansuk hinkhe borok hinkhe o Tripura ni bwsaya. Borok hinkhe o hani bwsaya. Hani bagwi borokni kirimani borokni borok jodi power wngwi thangkha hinkhe ba CM wngwi thangkha hinkhe chwngno borok hai hai khlainai. Karon borok baithang kirimani borokni bisingo tongo. Tamo khe borok bo baithang saui mano, borok o hani bwsaya. O hani bwsaya. Tini proman, proof borok baithang se riwi tongo. Je chwng sanmani Roman script wngdi, chini develop wngdi, chini odhikar wngdi, aborok borok tangwi riya ba. Abo chwng borokno hinya, norok Bangladeshi, norok phatarni phainai chwng hinya. Borok baithang se proof riwi tongo chwng phatarni. Chwng phatarni. Aboni bagwino borok chwngno rinani muchungya ta. Aboni bagwino borok tabuk chwng jesa phano sankhe chwngno kebengwi tongo. Kebengwi tongo. Nai naidi bayap song kaham khe uansuk naidi. Chini ha-o tongwi je buini jagani borok phainairokni thani chwng hani bwsarok se chwng tabuk yakung yakromwi khulumwi chwng borokni thani ma sanwi tongo. Chwng bo jagao thangsogwi kha. Amo uansuk naidi bayap song kisa. Chini ha, chwng si o hani bwsa. Chini thani si bui sanani nangmani. Chwngno kisa amo hai bagwi rwdi. Chini thani si bui saphaina nangmani. Abo hai khlai khe bahai wngma. Chini thani si bui giyan buddhi sanani phaina nangmani. O jora hinkhe chwng khai phatarni phaiwi tong phainai borokno si chwng thangwi sanani nango. Chini suk dukho kosto chwng phatarni borokno si share khaina nango. Tini o phatarni borok nono kaham giyan ri da rino. Nini kaham wngthung bo nara naino. Kuno dino naiya. Bo naiya. Bo nainai, tamo nainai, borok teibo destroy wngthung. Borok komor thung, borok komor bai sukha hinkhe borokni thai rok, borokni jeta tongmani rok, abo bebak chini wngwi mano. Chwng chini borok chwng teibo aro nok huk tangwi rwui mano. Chwng aro teibo chini borok ringwi mano. Chwng chini songkha teibo chwng bang rwui mano. Bang rwui mano. Abo borokni plan. Abo borok uansugo. Phiya chini thani amsuk jora panda uansukmung kwrwi kha. Uansukmung kwrwi kha. Belai kha khamo. Belai kha khamo. Baksa hinwi manano tabuk o jorao. Nwng tamo sai mano? Tamo sai mano? Kok sanani kwbangma bai. Ang 5-6 din ang bisnao kwlaijak, belai sak hamya. Ang video rok swnam maya wngwi tongkha. Hingkhe hai phano tabuk kisa kisa, kisa kisa normal phaising thangwi tongkha. Hingkhe live bo tini phaikha norok bai kok sanani bagwi. YouTube o je hangama choli tongo o jora, Bangladesh wngdi. Ang abo bo kaisa sana muchungo, Bangladesh o khoroksa Hindu Dipu Chandra Das no mungsa majra kwrwi, majra berwi, buwi, paithago buphango khachiwi kwthang sogwi rohormani. Chwng abo nukha. Aborokbo chwng nukha. Belai kha khamkha. Tei Christmas ni jorao chini India o, jeta India hinkhe amo kaisa country, abo kaisa desh je bebak dhorom, bebak dhormono manwi tongnai borokrok o India o nwng jani jani hamjakmani dhormono nwng maniwi tongwi mano. O India amo kaisa desh. Phiya ba o India hai ni bisingo, o India ni bisingo chwng nugwi mankha Christmas ni jorao. Tabang Hindu Christian ni kok sana thangya do. Jani jani mani mani. Christmas khaina reliya. Girja nogo thangwi bokhok laikha, tok laikha, subai laikha. Tini sao je chwng Hindu. Chwng kubui. Tini aro proshno khaina thang hwnkhe, nwng aswkno kubui hwnkhe, nwng tini kubui borok kaisa borokni hamya bahai khlai naiman, bahai khlai khlaiman, nwng aswkno kubui borok hwnkhe. Nwng Bangladesh o je Hindu no sokmani, Hindu no bumani, abono twi khe nwng khorang tisao hwnkhe, nwng jeta India ni bisingo je wngwi tongmani, abo bo Bangladesh bai phelaina kwrwi ble. Bangladesh bai phelaina kwrwi ble. Nwng India ni Bangladesh ni bisingo khe Hindu minorities borokno bupra sapra khaio, sogo, butharo, togo. Phiya nwng India ni bisingo hinkhe nwng nono sabo odhikar rikha ba? Ang manikha nwng Hindu ba Christian, Buddhist jesa phano wngkha. Nono sabo odhikar rikha ba? Tei kaisa ni dhormo palon khai tongmani jagao nwng thangwi tokrup bukhrup khainani sabo permission riba? Kebo riya. Sakno, sakno kaham khlai tisamani abo se belai sob jotoni slai kotor kok. Phiya ba chwng naina khe India ni bisingo bo chwng nugwi mano, phelaina kwrwi. Aro bo tokhrup bukhrup wngwi tongo minorities bai. India bo tokhrup bukhrup wngwi tongo. Hingke tamo phelaimani tongno? Chwng Christmas ni jora nugwi mankha. Prime Minister India ni church o thangwi program khaikha. Bini bagwi pray khaikha. Worship manjakkha bo baithang. Phiya bo khe yang girja o achugwi pray khai tongo bini bagwi suri tongo. Yango tei Bajrang Bali dol da tong hwnmani khe tokhrup bukhrup khlai tongo. Abo mwchang ya. Abo mwchang ya. Aborok kwbangma India ni bisingo kwbangma nugo. Belai kha khamo o swngchar tamo wngkha. O swngchar tamo wngkha. O swngchar painani da wngkha. Borok bai borok hamjaklai malailiya. Borok bai borok naisiklai malailiya. Nwng mahai, nwng Muslim, nwng Christian, nwng Hindu, nwng Buddhist, abo hai hino walai bulai toklai buthalai abo hai mang se nugwi tong swngchar. swngchar. Ang abono koina muchungo, please, Tiprasa rok. Tiprasa rok, please, kisa bwkhao nasidi, kha nangsidi. Chini baithang dopha je kulugwi tongmani, abono please kha nangsidi kisa. Khao duk duk kha, kha sajak sidi. Chini dopha amo hai wngwi tongkha. O kha no aswk pathor hai ta swnam sidi. Nwng Tiprasa wngwi tongkhai nwng bahai khlai nwng pathor wngwi tongnai. Tini ang kaisa example norok thani rwo do. Khoroksa romdi MLA ba montri wngkha. O montri ni jaiti gusti kwbangma tongo, bujidi. O montri ni jaiti gusti no kebo thangwi attack khlai khe, hamla khlai khe, o montri sin khe tong da mano? Bo tongglak. Bini thani power tongo. Bo kwbangma bini power bo phunuknai. Tini tamni bagwi phunuknai hinkhe abo bini nukhungni borok, bini jaiti. Bini jaitini bagwino bo power phunuknai. Je thangmung sak bo larai khainai. Case wngthu, jesa wngthu bo larai khainai. Fight khainai. Tamni bagwi hinkhe abo bini bahan. Abo bini nukhungni borok. Tini nwng nini nukhungni borokni bagwi khe nwng kha nangwi nwng jesuk case kotor phano nwng case thwngnani nwng ready tong. Tamo hinkhe abo nini nukhungni borok. Hinkhe chwng Tiprasa jotono thansa bwle na. Nini Tiprasa dopha thwiwi tongo, komorna nai tongo. Tiprasa o dopha khe nini nukhung ya di. Nini nukhungni bagwi khe nwng tamo kha nangwi maya ba? Nini nukhungni bagwi khe nwng tamo fight khainani ready wngwi maya ba? Nini nukhungni dophani bagwi khe nwng tamo wngwi buini thani nwng khorang kotor khe chirigwi proshno khai maya, question khlai maya ba? Tamo wngwi Tiprasa rokno hai khe thung? Nini thani o odhikar tongo, nini thani o phan bo tongo, nini thani o kok sanani odhikar bo tongo. Nwng tamo saya ba? Tamo saya? Kwbangma kok. Tini tamo saya? Belai kha khamo bai song. Belai kha khamo. Kha kham phano tamo khlainai? Tamo khlainai? Hai khe mang da komor bai sino Tiprasa rok ba. Belai kiri. Komor te, komor te, komor wng thang tongo chwng. Ang o bisingo ani personal uansukmung ang tei kaisa o kok bo sana muchungo. Romdi chini Tiprasa rok hwnkhe kwbang kukno chwng o buini borokno chwng hamjakya. Chini jaga o chini jaga segwi tongnai rokno. Phiya ba chini Tiprasa rokni bisingo chwng borokno khe naisleo, phiya borokni loi, borokno copy khaimani khe chwng yakarwi maya. Borokno copy khlaimani khe chwng yakarwi maya. Yakarwi maya. Ang bo kokno sana thang hinkhe example ya, jeta kubui kok tabuk chwng Roman script sanwi tongo. Tamo hinkhe chini kokno Roman bai swinani. Phiya ba ang aboni bisingo nugwi mano chini Tiprasa rokni bisingo kisa misa program khlaikha hinkhe ba pujani bagwi, chanda sanani bagwi o rok swnam ya diba, token, tamo hin bono Bangla bai swijak, banner o Bangla bai swijak, aborok ang nugo. Actually, nwng Roman script khai nwng sanwi tongo, phiya ba nwng o je nwng naislaimani, abono khai nwng khibwi maya, abono nwng follow khaiwi nini banner o, nini QT o nwng bebak abono no nwng swiwi tongo. Hinkhe abo hai hinkhe chwng bahai khe borokno hakchal khitar manai ba, hakchal khitar maya. Borokni jeta chwng hamjakya abono nwng norna nangmani, phiya ba chwng Tiprasa rokno abono chwng teibo jotno palon khlai tonwi rw. Hinkhe abo tongmaya. Chini bobisotno belai uanao dasuma. Tiprasa rok thwikhe kunaya, phatarni borok thwikhe andolon. Baksa Tiprasa neta petua rok tabuk khe. Abono belai kha kham. Chini takhuk Abhijit. Belai kha kham. Belai kha kham. Buini swrwngnani, buini copy khaimani, abo turuk, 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 turuk chwng yak kagwi mankhai se wngkha hai se. Yak kagwi mankhai se wngo. Ani uansukmani. Ang machaya tongthung, ang teibo o wansarokni copy khaiya. Wansarokni copy khaiya. Chwng baksa baksa Tiprasarok tabukbo tongo. Nogo Kokborok salaiya. Wansa kok sao. Tini chwng kok samani, chini Kokborokni bisingo chwng Bangla kokno dalogwi kok sao. Abo chini belai chaya gwn. Chini belai chaya. Ang baithang bo haino sao. Ang tini norokno simi samani ya. Ang baithang bo haino sao. Chwng Kokborok, chwng pure Kokborok chwng saya. Chwng saya mang, saya mang, chini Kokborokno se chwng pokmani hai wngwi, chwng Bangla kok se sapulwi ma salai sio. Jemon temon hinwi thepalai. Tamo khe chwng sawi thangmang, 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 chini ukulukni borok phainai, borok bo chwng kok samani no khwnanai Bangla kok dalokjak. Tini kubui kubui Kokborokni phaising sanani thangkha hinkhe chwng nugo chini Jamatia hodarok original Kokborok sao hai se. Bangla dalogwi kok saya borok. Baksa sanai sao, phiyaba kwbang kukno Kokborok, pure Kokborok sao. O dara, ang khe tabuk se phai YouTube. Belai hambai chini takhuk Bimal. Bahai tongbai norok kaham de? Ang khe sak hamyani bagwi video rok khlai maliya. Thwitwi thwitwi mokol phiyokjak phano imang si nugwi tongo. Abo hai khe bima, abo hai khe hamya kwlai kha. Abo hai khe hamya kwlai kha ta. Tabuk phano khorang rok hamsukya kho. Abo hai ta, hwnwi norok kaham da tongbai. Tini haino kha khamani bai live bo kisisan jaga paibai. Kha kham, kha khamsukha hai se, kha khamsukha. Miyani salo nugo Tripura ni bisingo je Paidal Yatra David Murasing ji bo bai baksa thangnai khoroksa BJP ni bana romwi. Ang joli malai joliya. Joli malai joliya. Ang kaisa no obono nugwi ang bokhorogo uansukmung phaikha. Tiprasa rok baithang thangnani bagwi chirikhok lailiya hinkhe no chao. Kuchukni Bhogoban phai ano saga hinkhe, "Sumen, nini dophano nwng tamo khlaina muchung?" hinwi saka hinkhe, ang o jora kwbangma uansuknai. Ani dopharokno aswk samani yagulo phano ani dopharok bujiya. Ani dopharok chwng baithang thangnani abono phano uansuk lailiya. Aboni slai ba aswk salaiwi politics thwnglaiwi baithangni dophano no kebenglai tongmani slai ba kwrwi hinkhe se chao. Ang Bhogoban o kokno sakamo, "Bhogoban, chini Tiprasa dopharokno joto komorwi khibai sidi. Chwng kwthang tongwi satokjak tongmani slai chwng thwiwi thangkha hinkhe, chini dopha komor suk paibaikha hinkhe, chwng kwchang kwchang hai ma tongmano," hinwi ang uansugo ta. Haino takhuk Bimal haino sanja kaham kubui kok sana. Sanja kaham. Abono ang uansugo ta. Tiprasa dopha komor thangbai khe se chao. Kwthang tongo tamo khainani. Ha? Nwng je jaga Tiprasa dopha kwthang tongnani muchungo hinwi chirikhok lai, o jaga nwng logi siri hwnkhe kwthang tongwi tamo khainani. Komor thangbai khe chao. Abono ang uansugo. Hambai, kwbangma kok salaikha norok bai. Kahamno tongbai norok jotono. Tripura ni halat situation nugwi kha khamo chwngbo belai kheno. Tei Kwchangmani jora. Ang to sak hamya wngjak. Ang aswk kok sai manglakha. Siyari kwlainani chengmani hai wngwi tongkha, siyari kisa kisa. Ang phataro se. Room bo hwnkhe borok tongmani bagwi disturb wngo, kok saui maya. Haini bagwi ang room bo kok saya. Ang tabuk sat sakao achugwi kok saui tongkha. Hwnkhe hambai norokno aswk jora kwrwngmani bagwi. Malainai norok bai next live o. Abono chwng justice sandi chini Angel Chakmani bagwi. Jotono jani jani Facebook account tongkha, hwnkhe Instagram, kwbangma YouTuber tongo. Kwbangma borok Instagram rok tongo, baksa YouTube channel rok tongo. Jotono khorang tisadi, khorang tisadi. Chini Angel Chakmani justice manani wngthung. Hai rok ta. Hwnkhe hambai norokno. Dara nini mwkhango tamo, tamoni mwnwi ma nukya ang. Ang mwnwinani situation o ya o jora. Belai ang thaichungo bo saka ang sak hamya wngjak. Hello? Haini bagwi sago phan kwrwi kok sanani. Belai kosto wngjak ta. Recover wngsukya kho, bithi rok chawi tongo. Hello? Salno chini yango hor wngya kho. Salno. Hello? Salno bo chini yango. Hingke hambai, malainai norok bai next video o do. Sarigo kaisa ang rimangkha rinai video, norok video ko. Belai hambai norok.